Gala gala nini gala reke wai tong na mongchungo. Kadani tahu deh busong tinang ni cati naik dong nai marik tai kicing sungnom. Pai play hambai tam ni kayak tini Tipra idol season 2 ni. Korokta Bukhukjwk bai selected babai kok salanya bai Koklam salanya bagai sing Phelejak. Phunungan bagai bottom preparation khaijak mini Tipra idol mini Gala rauno zamna bagai Bukhukjwk chini tinang ni cati ono hanyo hai lamsuku. Poila na hambai norok ang mai kereng phamini bagai. Oke. Nana ba hambai. Inke wasipo na angam te ke interview rok raya kono honi mano nge tini no first time inke chaya chuya rok kongke naka di poila no sanai inke tabuk nini khupuni knasi nini question rok. Bukhukjwk ni mung rok Kisa sadisi ni lokorong no. Ani mung hingke to Siari Debbarma te ani kami hingke Tagarjola phaising haifano Tagarjola bai to motamoti chalo ani main para hingke moharam duhoram rok joto no siniwo haini bagai ang Tagarjola mang hini sajago bisi borok no hingke Tagarjola side no kolai. Tagarjola area kelai to na. Oke neng besok nini preparation opo tijol dong neng to Gala no Sogwijak ke nin preparation opo tijol dong ganong ni bagi. Tabuk sak ang jere samna hini wansuk mani abo বেশিরভাগ বরং চোস খাইকা ইনকে আংওয়ান ছকা আবনো রচাবি ওইতে আলাদা রচাম নাই হিনাই নাই ইনকে শরীর কিসা হামতা ইয়াঙি দङ হাইনি বাগै তো kaisa ganno chos khaimani abono no kisa srwngai tongo dabu. Apana sirong tong tana gangke neng gan rogo neng bofrun theke ni chare phangchin theke da sikijak nang he neng tori logoi buini thani sik. Ang music srwngmani hingke to 2000 charainchimi no hamjago haifano school logo rojabu olo hingka hingke parao khoroksa dara bisram hai tongo baksa borok sininai hingke binoro thangai haino chung parao kisa rojablaio amo haike no taibo rojamani digi kha soton jangma haini thangka hingke olo hingka hingke ang concert rok khlaika tabubo khlai no tongo hingka hingke emtui kheno ongoi thangka ta soton jagui yang music habaro tabuk sana thangke to 6-7 years rok ongkhana. 6-7 years na gangke neng to Gala no Sogwijak ge neng to onek nini bukha rogo kirima borok tongna mane tom kher samnai tebo kereng singer rok phainai Gala no haida hingke oboni bagi nyo nini to onek bukha rok kirima rok to tong Kisa Gala no thana bagi. Bukha kwlaiyo mane tabuk je thangnai season ni sai o season no ang taisa kereng bangjang ma haingka ani mote ota hingka hingke tabuk bahang no to saimaya tobo kisa misa to nervous tongai no tabuk sana thangke chini je oro Gala no participate khlainai rok 74 ka o hingke kwbangma borok bai jeng fight khlaina heklaio haini bagui kisa to nervous tei ki mung tongnai no yama haita. Neng butui wansuk tong mane ang tikinai kam kerjabe ang tikinai rok nung wansuk to tong. Ang tikinai tikiya mole ang aso sure saksa confidence ko saimaya do haifano ani je phasing tei ang chai tongnai mane ang nani engthang hnai ang chai tongnai tubo ang tiki thotok ang tikinai mole ang saiman glakta. Ase kokor like chung nini ma babu song nono sapu dakai tamo butui nin family rok nono sapu dakai. Family o to support khlaio agini simi no je ang parao dara bai resa bo samani abo hingka hingke babu nana sawu borok rojablaio nang rojabna hingke thangai srwngdi yama haita hingke borok bai kisa misa rojablaika yama haike no babu saka hingka hingke aroni theke tabuk agini simi no babu support khlai hingke bona aro talang kha hingke tabuk bo khlai no tongo borok support khlaima bai no tabuk ang 6-7 years hai ang concert khai tongmano hingke concert khaika hingke to hordi borok nogo sogoyo hingka hingke baksa family o tei ang to rent si tongo hingke baksa family o hordi borok o saisung ro horya yama haita hingke ama babu bo support khlaimani bagui no ang concert khai tongmano tei bara rent tongma jaga rogo bo bakha jaga problem ongo hingke joto rent malik to asuk hordi borok gate phiyongnani kosto angjago hingke yama haike no khlaika ta je mansak Ini je chuk thai kita na hingke tinang ni chati nai tongnai rong no mono chung tebo question khainai tebo tongnai question hingke chung kisa break na lai na jotor no tinang chati nai tongnai jotor no ham khajani mare king song chung break kisa na man pura chung hani hai na ro bai kifil jau ka
जों दिनै बुखुजोंनि नगरनो फायलायजाक मनो मिनि थाइसे थाइनै जों मिनि खुक्तुनिया जों चिनि ब्रेकनि परे जों खोनालायनि ताबुक ब्रेक पाइकेम जों ताबुक मिनि खुक्तुनिया जों मिनि हेन्डेल गान दं जों खोनालायनो लायनो निनि गान नों जे रोजाब दं माने निंथ' सिनेमुं दङ अनेक नों स्टेट कट' कट' रोजाबजाक हायदाबाना गाबोन बागैनो मनो जों थाइसे हेन्डेल खोनालायनो लायनो या चिनि लखर Hena nani hingke to tongno hener sinai ani khorang bai to ang bai thang chap jak bo tongo hingke tai bwskang bo phai tongo hingke tabuk hena nani hingke ani je khok bai thang bai chap jak de chap nai na buni je kono gana chap nai nini je nini khok bai रोजाबजाक खरं kotui baikhe kisa chini lukorongno kisa bukha srangai jagarja Gala gala nini gana reke wai tong na mong chungo nokhani chumu kobon ma haike kobonai tong na mong chungo nangba nangba जोंनि रोजाबमुं खोनाखाना आंके जों थाइसे मिन खुक्तुनिया जों नायनो लायजावन oro chamung hingke je audition o beshirbag rojab rojak tong salama hingke abono ang antara ni sini romoi thangsinai kisa rojab khnaroano khakchangmani ni ani bagai thaya shangni kothomang saja shithung khakchangmani ni ani bagai thaya shangni kothomang saja shithung khadongni ariwo kenaini mungkumu motomai peja shithung onai thong nungni mungsabai sujang nakrai godan jam nini tomuro thangsarewo tengsalama jahim laina nini ani lama kerenggai tongsa tengsalama jahim laina nini ani sama manjui tongsa ha ha ani khwang le onek khna togo chin lukrok bo khas rangan hanai kha khayo gangke kaise ko kor like chu thajingo nin family rokle kojina tong ani family wo total chini family wo khorok ba tongo mane ani joma hingke to khorok tam dara khoroksa tei bai khoroksa tongo ang jotoni kusu hingke ma babu amsing nang pori tong ka bodo pori tong ang tabukoro music college khumlung kumulong music college na hingke khazan daw dai bujong sing bobai koklam salaimani onek tamhnai khnaatogo mini khwarang rok onek khnaatogo mono chung support khainani dorgar chini borok bai borok jotono support khainani dai Tipra idol season 2 o support khai hanyo hai chini Tipra sarokno mungkar layena hanyo hai chini koklam salaimani orno musaka jotono hambai chinangni chati nai tongnai khazan daw dai bujong jotono khulumka hambai